lamsogo ani YouTube channel ni viewers rok eba kha ani AD Entertainment channel ni viewers rok no tini norok no ang saklaijak je thanayo ani channel ni bisingte koglok participate nai eba khe batailaimung nani thangi demo tini o batailaimung ang phangbai tebini koglok no ang sawai khnarnai nangin sikang an channel ta ko subscribe khajaga subscribe khaina hadi te bell icon press khair di kadang notification mana bagai phadike sing o koglok khanana nai o koglok khanana sikang sini takok takuni mung eba kebini thai bojagani singmono saiman lanyai takuni mung kha Chiranjit Deborma bini thai eba kebini kaming kha Donbilas bini koglomni mung kha Khanchani Yareng phaiding chung koglomna khaina siwana phaiding chung koglomna khaina lena sini takok Chiranjit Deborma ni koglomna Khanchani Yareng no phaiding chung changla siwana snamka Tripura ha Thancha engai muitu khaibai di dofaro Thancha ni kok bisi brum brum thancha khayei kuk khai chamaro pogulta thangbai di dofaro garingo achogoi kufur ko samhinjawoi jadu kolija chamaro no pogulta thangbai di dofaro phaidi chini bubagra saka Thancha ni kok tabule chung tuilula sinai dofaro Thancha ni yarungo o hambai sini takhok Chiranjit Deborma no mahai koglop khanato share khaina logai eba ko okoglobo participate khlai belai hambai khaklayo ani audience eba kani channel viewers rok no khanato jakhna hinai khanato jakha like te share khaina ta pugdi